Ирон литературӕ бындуронӕй чи ахуыр кӕны ӕмӕ иртасы, уыдонӕн та радон хатт хорз лӕвар бакодта фыссӕг ӕмӕ драматург, Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хъазиты Мелитон. Уый ацы бонты презентаци сарӕзта йӕ дыууӕ ног чиныгӕн. Сӕ иуы Фарнлӕг, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ уый рӕгъмӕ рахаста зынгонд ахуыргонд, иронист ӕмӕ ӕвзагиртасӕг профессор Абайты Васойы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Дыккаг чиныг Нӕ ис, нӕ бисы та автор чиныгкӕсӕджы зонгӕ кӕны зынгӕ ирон фысджыты поэтикон бынтимӕ. Уыдон нымӕц Ӕлборты Хадзы-Умар, Гуыцмӕзты Алеш, Козаты Хсар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мӕнӕн ӕндӕр Гуырнауи Умар абоны чингуытӕ нӕ, фӕлӕ Мелитонӕн йе сфӕлдыстадон фӕндӕгтимӕ зонгӕ кӕй стут. Абон нӕ разы дыууӕ ахъаззаджы куысты, сӕ иу хоны ирон литературӕйы истори, иннӕ та мӕнӕ уӕ разы чи абон кӕуыл дзурӕм, нӕ ис, нӕ бис. Ӕмӕ уыдон махӕн иуыл иумӕ дзурӕг сты нӕ литературӕйы историйыл. Презентацимӕ хуынд ӕрцыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дӕснытӕ, кӕцытӕ хорз зонгӕ сты Хъазиты Мелитоны сфӕлдыстадимӕ. Фыссӕджы алы чиныгӕн дӕр ӕхсӕнады разыны стыр цымыдисимӕ чи бакӕсы, ахӕм гоймӕгтӕ. Ӕмӕ та ныр дӕр курдиатджын фыссӕгӕн бантыст рӕгъмӕ цымыдисон ӕрмӕг рахӕссын. Мӕнмӕ кӕсдимӕ исмӕстолесы тӕххӕсы дӕр зыдтон, гурты хохмӕ тӕххӕсы дӕр зыдтон, фӕлӕ Мелитоны рӕстӕг бахуыста хуыцӕуттӕ. Стыр бузныг дӕ тыххӕй дзурӕн нӕ ды дӕхи тыххӕй ахӕм ныхас загътай, ахӕм фидар ныхас загътай мӕ дӕ ныхас Ирыстоны кӕцыфӕнды дуг дӕр, дӕ зӕрдыхъӕр кӕцыфӕнды дуг дӕр мӕ дӕ ном, кӕцыфӕнды дуг дӕр ходжы ис лӕгау лӕгтӕн мӕ стыр бузныг мӕ сӕрбын ныллӕг кувын. Хъазиты Мелитоны фыст уацмысты дзуапп ссарӕн ис бирӕ фарстытӕн. Уый цы темӕмӕ бавналы, уымӕй бамбарӕн ис бӕстоныл кӕй бакуыста. Уымӕ гӕсгӕ йӕ чиныгкӕсӕг кӕддӕриддӕр бакӕсы цымыдисимӕ, нымайы ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго. Мелитоны хъуыдытӕ дзурынц ууыл, ӕмӕ йын сты ахӕмтӕ, кӕцы ӕрмӕг дугтӕм гӕсгӕ нӕ зӕронд кӕны. Раджы дӕр нӕ хъуыд, абон дӕр нӕ хъӕуы ӕмӕ нӕ фидӕн дӕр хъӕудзӕнис. Ӕмӕ Мелитоны тыххӕй сӕрмагондӕй зӕгъын фӕнды уый, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджыты йӕ сфӕлдыстадмӕ мӕ хъус лӕмбынӕг ӕрдардтон. Ӕмӕ у диссаджы куырыхон адӕймаг. Ахӕм арф хъуыдытӕ ӕвдисы йӕ зонадон куыстыты, ӕмӕ йыл арф куы нӕ ныхъхъуыды кӕнай, уӕд ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Чингуыты автор дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн, рӕстӕг кӕй ссардтой ӕмӕ йын йӕ куыстмӕ кӕй аздӕхтой, ахӕм хъусдард. Авторӕн та уый тынг ахсджиаг у йӕ дарддӕры куысты. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ чиныгкӕсджытӕ уой фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Ӕмӕ сымахӕн уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕнт, абон кӕй ӕрбацыдыстут, ноджыдӕр уын бузныг зӕгъын. Мах кӕрӕдзи фарсмӕ куы лӕууӕм, уӕд уый нысан кӕндзӕнис, кӕрӕдзийӕн уыдзыстӕм ныфс. Презентацийы фӕуды Хъазиты Мелитон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн йе сфӕлдыстадӕй ирон литературӕ ӕмӕ публицистикӕ фӕхъӕзныг кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.